Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita ket impatulod ni pagayam tayo a Femia, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken bendisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti mangbukbukal kadagiti agkakapintas a drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Mairaman meten dagiti padak a naayat a dumdumngeg ditoy programam. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin a padas ko. Ket sapay kuma tamapili yumet nga idrama. Ilinged na kumalatan itinagan a Femia. Narigat ti adda akasasaad mi iti biag. 5 kami nga agkakabsat ket siak ti may 3. Saan a nakaadal dagiti dadakkel mi isu nga awan met nga rod na talged a trabaho da. Ngem uray no kasta nagaget damet a mapan makitagteged. Uray makuna asang kasapul sang kasakmul laeng ti mabirbirukan da at least nagrigatan ken nagapu iti nalinis a trabaho ti pangbibiyag da kada kami nga agkakabsat. Nagsardengak iti panagadal ko gapu ta marigatan kano dagiti dadakkel mi amang isakad iti panagadal mi nang runa idi addan iti kolehiyo ti 2 kakabsat ko. Hapag gustumat nga inawis nak idi ti kasinsin ko amapan makitegged ijay syudad. Uray didak kayat apalubusan dagiti dadakkel ko, inpilit ko ti kayat ko. Gapu ta kayat ko ket ngarud ti makaurnong tapno maituloy ko ti agadal. Nagdesisyonak asisyak ket pinanawak ti pamilyak. Awan nga rodan na aramidan da no di ti mangpalubos metlaeng kanyak. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Apay akasta tilang amyoli. Nakalidliday ka mat. Kasano, kat pagsardengan nakmeten nga agadal ni nanang. Anya? Ay, no kasta. Agpada tangarudan insan. Kahit mo asawan, agsardeng ka nga agadal insan? Wen insan, saan ka nung aminan akabailan dananang kantata nga isakad ti panagadal mi. Nang runa kat addan iti kolehiyo ni Manang Vina ka ni Manong Philip. Urayak pa'y kanwa makaturpos da. Taisudan tumat ti mang paadal kanya. Anya nga tanong trabaho ta? Ha? Sa dino? Ada ka di amom mabalinta pagtrabahuan, insan? Ada, insan. Idi pa'y lang agay ayab ti gayem ko iti pagtrabahuan na. Nagdakil ka no ti sweldo ijay. Nang runa no ada overtime. Anya kay matatrabaho day ta, insan? Singer ken dancer iti may sa karaoke bar. Kahit mo ti sumuro? Anya? Insan, kabailan ta nga ta aya day ta trabaho? Ay na, masigurado akabailan ta insan. Laban lang, para sa kinabukasan. Sa bagay. Sige, insan, sumuro tak nga rudkan ka. Ay ti saludsud, palubusan na ka nga ta ni auntie ka ni uncle? Makaamuditan insan. Ibagak tulatan nga agtrabaho ta iti may sa pabrika wano kumpanya. Okay nga rod insan. Sikat ti makam mo. Ibagak nga rod iti gayem ko tadwa ta
Sige matan tatang, palubusan dakon. Pinalubusan nak lang arudan ni nanang. Ita, da kayo matisa namang palubos kanya. Pimianak ko, ubing kabay. Nakad-adayo ti kunam apapanam. Awan rumba nga pagdanagam tatang. Balasang akon. Kabailak ti bagik. Kan may isa, kadwak matinsan Yuli. Ang manak ko, Tatang, agurno nga klang iti pagadal ko. Kan tapno matulungan kayo matlaang akadag iti masapsapol dito'y balay. Wen, adak di tananak ko. Ang agduma tibiyag iya syudad, kan dito'y probinsya. Apay no, dito'y kalaangan ayan tayo ang makitigad. Iti kasta, saan ka na pumanaw pa'y? At umagkat ti mabalin mo apagtrabahuan dito'y lugar tayo. Adungag paiso tatang, ang basit mati sweldo. Iso na saysayat matlaang no ijaya kung syudad nga agtrabaho. Sigun kiniin sa niyoli, dakkel ka no ti sweldo ijay. Sabali pa'y ka no ti bayad no overtime ka. Anyangay ka na ti trabaho yu asirkin nyo ijay. Ah, ay ikwa tatang, may sa ka no matakumpanya. Kumpanya te, Kumpanya ka no iti cellphone tatang. Wan, dahil nga Samsung abran ti cellphone. Iso ti pagtrabahuan mi ijay syudad tatang. kasalungang agtrabaho kayo ijay. Saan kayo pa'y mo't anakal pa si ti matagadal yaw. Apay awatin da kayo aya ijay. Gayam nga miniyoli ti may sa kadagiti manager ijay tatang. Iso kabailan na kami kano nga isarag. Iso palubusan dak ka din tatang, pangaasiyo. Sika ang arudan ako. Agad ang nagkakumangaruda ka na yun ijay. Kanayunim to kumati umawag wag. Imbaglangan, taas si ti boarding house ta iti resto para pagtrap-trabahuan tanya. Wan nga rod insan. Angam talaga ka di akastoy kakiting ti palda sota. Sigurado ang umato pa'y daytoy nagtugaw ta. Daytoy blouse ta ni. Kita makit-kita matan ti kararuata dito'y sota ita. Anya kakabdi insan, talaga kan wakas ta. Hindi mo't kunapa ni mamita, masapo na poskul ti make-up. Tapno sana basta maikap. Ay, no danda ni Jakon may lasin ti rupak kapo iti kinapuskol ti make-up ko. Ay na-carry lang yan. Iti kasta, saan da tanto na malasin no awan ton make-up ta? Sa bagay matkiti Ay, insan. partakan ta ti magna. Ang mga nawala daw ta. Sa pa'y first night ta ita. Ang mga no agungat ni mamita. Ay, grabe. Nagsakitan dagiti sakak. Nakangat-ngatumat nga mintoy heels ti sandal ta. Ay, wan nga rod. Imbaglangan ta nang itugot iti chinelas ta. Kas naunay abannog ko insan. Makasisirap dagiti silaw iti bar. Nagpudot iti kudil. Sakit nakapigpig sa TV jockey. Ano ka ba? Umuna pa ilang aldaw ta. Patsyak, mairuan tan tumad lang insan. No di mo mat ngamin imbaga, GRO gayam ti agbalin at trabaho ta iti bar. Kunak man no singer kan dancer. Ay na, parehas din lang yan. No ibaga ti ka table mo nga kanta ka. And go! Kanta ka! No ibaga na nga agsala ka. O di agsala kayo. Nalakalang mo dayta saan ka di? Sa bagay, uwan matkit di Easy money ko naman. Yes! Ano fa? Nakukuha lang naman yan sa kwentuhan. Tapos, datong na. Kitam! Kasla saan ka na bakante itay? Nagsasarunod iti customer mo. Wan nga rod. Matulog tan. Iti kasta, makaina natamutan. Kat ada pamigsatang ag-duty intol bigat. Kumusta mga tandyanak tabakay? Apay, saan ka di pa mawawag? Kat no kaaw-awag na lang itay. Apag hustumat ang nagpakada ay di sumangpet kalakay. Kastaya. Kahit kumusta ngay ka no ti trabaho na. Nasaya at matlaang ka day ti kasasaad na ijay. Nasaya at mat ka no lakay.
Sigun ken kwa na night duty da kano iti kumpanya pag trabahuan da ka ni Ulysses. Nasingpet-met kano ti busda. Kay nasayat nga ron ano kas tabagay. Ang sigurado ka kasi mapagtalkan ti bakla ka na nga. Amangan mo no, agul-ulbot na lang. Saan mo't siguro lakay? Nasingpet-met ni Ulysses. Amok adi na isagmak ti kasinsin na. Ay, kasi madyan ang tabakay. Nasa papiman alapan na kitagag. Ay, uwan nga rod lakay. Ang sana bale. Paawidan tumatlaang ni Femia inton makalpas ni Vina iti kolehiyo. Iti kasta, ituloy na ti agadal. Ay, wala pa kay. Ikarigatan ta pagadalan da kita anak ta. Ngamen, isula ang ti maipatawid ta kadakwada. Oy, girl, Apa insan? kailiw naktulakit di bakla. Apay, sa dino ti papanam? Malagip mo ti businessman aka-table ko di rabi. Yes. Kaya't nakano nga iyawid. Kaya't imanugot ka insan. Siyempre igatangan na kano iti balay iti maisa subdivision. Ada katulong, ada driver, kan sustentuan nak iti binolan. O, apay kitningay nga agkad-kadak insan. Sa bagay, ay na, mapapasana na lang ake sa'yo. Angam, oy, agan anad ka ijay, Di kag pangado ang mangawag kanya if there's a problem, yes? Wen, insan, agyaman ak unay. Ay na, awan ang yaman na insan. Siyak tinangawis kin ka ditoy. Iso akargo ka. Sigurado asyak ti pabasulan da auntie ken uncle na dadaka sa mapasama ken ka. Iso a doble panaganad kuma. Well? Alawanan. O sige, patuloy kon insan. Napintas sakit di ti apit ita alakay. Nagpipintas kan nagdadakkel ti dawa dagiti pagay tayo. Huwag nga rin bagay. Sapay gumaat, awan pa iti sumangpit a bagyaw, sakbay ti panag-aapay. Iti kasta, sana manadahil lagi ti mula tayo. Uwan nga rod lakay. Napintas mo lang ti panagdakkel lagi ti mula tayo amaisken balay. Iso apat kek, saan tayo amalugi itatawag? Naku namon lakay. Pagyamanan tayo unay ti Diyos. Ngamen, uray kasano arigat ti panagbiag tayo, iturturong na matlat ta tinapintas nga apit tayo. Wen, bakit? Umdas mo siguro na pag-tuition dagiti anak ta, ti mapaglakwan tayo kadagito? Ay, wan alakay. Subsobra pay. Ay, wan gayam. Nag-text ni Femia. Agpawit ka numanan inton bigat. Ay, nagsweldo siguro iso nga agpawit man ay. Mabalin akasta lakay. Dakkel mo katulungan ta ni Femia bakit? Ang rona ka dagiti masapsapul iyay balay, ken para iti panagadal dagiti talupay nga adi na. Wan nga rod. Imbaglangan ko nam tananakam di anak ta. Punta tayo tabakay. Ibagam kinkwa na, tadi na ipawit amin di kwartana. Basapul nga gurnong mo't iti kasta, may tuloy na mo't laang tagadal. Insan Femia, ada ka mat. Anya oras ka asimang pat? Kasangsangpat ko launay insan. Oy, nagadumati nga awit mo. Apay, awan kayo ni ti businessman? Kasano? Adamat gayam sakit ti asawa na cancer. Masapol amapan na ipaagas ija US. Ay, ganun. Ay, gusto lang nga rin nagsubli ka, insan. Kumusta mat nga tinagbalin a biyag mo, iti poder ta dya businessman? Ay, katbuhay doon niya, insan. Nag-enjoy akidi kasta unay. Talaga? Wen insan. No bumangon ak iti agsapa, nakasaganan ti makan. Ada aglabakan agplancha iti bado. No kayat kumatiag shopping, ada naka-standby a driver. Iti do alawas akadak ijay, nagdakkel ti urnong ko sika, kan nakapawitak pa ija balay. Ay, sana all. Congratulations!
Oh, kasano? Sumra kamit lang nga rin inton rabi Jepang. Ay, katwan masapol at tuloy-tuloy ti biro ko anya. Jakmat kaya't maibos ti urnong ko Ay, tama ka, insan. Ay, Femia, itay nakapay amat-matmatan dyan naka-table mo, oh? Wan nga ron, insan. Ay, adan sakit di plano na amang yawid kan ka. Anya? Ano ka no ti trabaho na? Balo, insan. Aday jay abroad dagiti anak na. Malaksid iti dayta. Pensyonado. Ay na! Jackpot ka man nga, Ruda! Ay, kwenta man nun! Oh, insan, agin impake ka man nun. Nako namon, insan. Kasangsangpet ko laang. Igarahi dakmanan. Ay, di ko na mabalo idirabi iti mangigarahe kan ka, insan. Saan, insan? Jay si marunukan ko na. Jay nga'y politiko. Hala, saan ka nga delikado iti dayjay? Saan mat siguro? Kan may sa. Mabalinak mat apumanaw anytime. Siyak pa iti ko nam. Ay na, insan, agan anat kawan. Medyo narigati ma-involve ka digiti politiko, Don't worry, insan. I can manage. Uray saan kan san asumurot iti daya politiko, insan. Ay na, siyak ti madandanagan, iti kas tangar aramidem. Awan rumba nga pagdanagam bakla. Kabailak ti bagik kunakmanan. Okay? So magmamanula ang nabulan ti palabsag, agturpusan ni Vina iti kolehyo. Wan nga raw lakay. Kamaudyanan na, agturpos matlangan ti inaunang anak ta. Adya nga tanu paawid mo ni Femia bakit? Ha, ni apay kumalakay. Tapno makaisaganan dagiti masapsapol na para iti panaginroll na inton umay pa nagsasarag. Ang adapay mo't ni Philip apagad adalan ta iti kolehyo. Kinabailan tamot ang pinaggidan ni Vina ken Philip. Iso amamate akabailan tamot lang ang paggidanan ni Philip ken Femia iti kolehyo. Sa nabalik, tabulan lang ti palabsang, agturpos batin ni Philip. Sa bagay matkit di alakay. Ken may sa, adama sigurong urnong tanak ta. Guatawon mo ta na sana nagaw-awid. Sa bagay, dakkel mo't ngagpayso ti ipawpawit na. Iso apat siyak nga damat siguro nawadwad nga urnong di anak ta. Mabalin akas ta bakit? Iso nga awagam ni Femia. Kat ibagam ken kwa na tinagsaritaan ta. Ay na, medyo nabayagmat adita nakit-kita, insan, Uy, fresh na fresh! Siyempre insan. Ay, kumusta kayon ka ni Mr. Politiko, Da kayo pa'y? Awanan insan. Nagsina kamin. Kasinsina mi lang hindi na panabulan. Ay, ganun. Kat, agsubli ka man ng iti bar? Wan insan. Ang amasan pa nga ita. Planok ti agawid di jay probinsya. Tadamat basit nga urnong ko. Iso nga agawid akpay laang. Kasangay ni tatang into no mayalawas. Kat planok nga igatangan iti tricycle. Iti kasta, adao sa rinda nga agpasada. No kasjay nga awan trabaho na iti talon. Ay, wow! Bongganes! Ikakmat ni nanang iti kwarta Pagpuunan na, tapno makapatakder iti uray basit sari-sari store. Iti kasta, adamat pangalaan da iti usaran da iti inaldaw. Ay na, sigurado amaragsakan da auntie ken uncle, insan. Wen insan? Ket, agtalinaid ka di apalimet, di maipapan iti trabaho ta. Wano ipudnungon ka na kwada. Awan panggap ko amang ibaga insan. Sigurado nga min apagawidan dak no bilang laeng. Okay. Oy, girl, tanagim nga ro, ti aggargaraw into nagawid ka Iti kasta, sada ka madlaw. No problem, insan Yoli. Amok ti aramidag.
Ay na, ang yaman ng unay Femi anak ko. Takkel at tulong dahito ya tricycle para itiinal daw masapsapol dito balay. Awan anyaman na tatang. Sagot ko kada kayo dayta para iti umadanin akasangay yung. Uray siyak anak ko, agyaman akmed. No saan agapukin ka, sa anak ang makapatakder iti sari-sari store. Awan anyaman na nanang. Para kada kayo amin dagita. Ang anak, kasanon ti panagadal mo no ko nang nagsubli ka mo laing ijay syudad. Wan nga agpay Sofemia, di mo ibaga adi kan agtuloy nga agadal. Ha? Ay, kwa, nanang, tatang. Kasla masadutak matan nga agadal. Anya, Ha, Kasla namin pinsan matan na napukaw ti interes ko nga giskwela. ang anak ko, masasayat mo laing no da maturpos mo a kurso. Iti kasta, at ang tuman may pagpanakal mo pudno ti kino na ti amam Femia. Kan may sa, isulaang ti maipatawid mi kada kayo. Iso arumbang nalaang ay tuloy mo ti agadal, anak ko. Uray nakaadal ka no awan mat trabaho. Awan mat lang. Uray awan adal mo no nalaing ka dumiskarte. Lamang ka kadagiti di adal. Ha, Pimya. Nyat orasan insan. Ay, agsapan kasangsangpot ko ngamin. Anya, no kasta, diretso titurog ko itinagpatnag. Diya ako nakastrak. Sayang ti may sarabi eh. Apay adi nakriniing insan. Ay na, narnakan kay titurog insan. Kandimot ko na, ama di ti bagbagim. Ay, ewan nga rod insan. No ngayon kagpa-doktor. Oo, kiyak lang insan. Kurang lang siguro ititurog da ito eh. Manungal dawan ti kasta marikrit na. No saan ka maulaw, makasarsarwa ka. Oy, amano sa bali daytan Ay, no saan pa lang pumipya itangag malam. Mapana kon iti doktor inton bigat. Ay, insan Yoli. Apa, kasta tilangan. Kumusta ti check up mo Masikugang. Sino nga ti amana insan? Tsaka mo insan. Iti kinaduda. Tsaka na muno sino kadakwada. Ala, anyang iti plano mita? Agawid akpay lang ija probinsya. Ijayak pay lang aging nga ipas ngay kutin inawag. Agsubli aktong apaman na makapas ngaya. Kaya't masawan, agsublikan to pa iti kasi a klase ti trabaho, uri adanton anak mo? Wen pangalak ngay kumay iti pangbiag ko iti anak ko, no sanak nga agsubli insan. Ala, anyan tong iti ibagam kada uncle kan auntie. Saan ka nga agdanag? Saan ka may raman? Siya kung ti makaam mo insan. Nanang, da kayo pailangan ko matimakam mo ka ni Junjun ha. ay, talaga ka di kan malapdan anak ko. Nanang, masapul nga agtrabaho ak. Iti kasta, ada pang biyag ko iti anak ko. Adda akong dita Femia. Ang mabalin mo't adi kan umadayo. Adumot ti mabalin mo apagtrabahuan ditoy. Kan may sa adamot to'y sari-sari store. Kan tay tricycle. Umanay mo't siguro dayta amang biag kada tayo. Saan nanang? Para kada kayo dayta. Kan may sa, aging ga akabaulak pa iti agtrabaho. Agtrabaho ak. Di kay madanagan. Taka na yun nagtuti agawid, tunggal sweldo. Si kangarod ti makam mo anak ko. Noan niya ti amom apagsaya atam, iso ti aramidam.
Di ka madanagan ka ni Junjun. Da kami kan ni tatang mo ti makaam mo ang mga iwan iti anak mo. Ay, amo minsan, makalakak man kang ka. Ha? Hindi kasto, aklase ti trabaho tayo. Maalam pa lang mo ti agrosaryo, kan agnubena. Kan regular pa yan ti panakimismisam. Iti kasto aklase ti trabaho tayo. Panagkunam ka di, kat denggan na kapay ti Diyos. Mamati ako dumdum ngag ti Diyos kadag itinapas nag ako mararag kenkwana. Ah? Ada nga min dua akid daw ko kenkwana insan. Sige, panawan ka pa'y dito ya. Ang mga no, maladawak iti misa. Sapay umuna a biyernes ti bulan ita. Ay sige, inay-nayon naklatan ka iti prayers mo ha. Agan anad ka insan. Miss, at titipan nyo. Ay, saanan? Okay, aklaan. Nalinis day ta. Kalablabak laeng. Sige, awate mo. Kat punasa mo na kita luwang. Agyaman na ka. Kanayon ka di mo ta makimismisa dito eh. Labak to to'y panyom Sakto matlaang isubli, inton umayak manan makimisa. Okay laeng. Wen, kanayon nagtitisimbaan. Agsakit nga mintina, isungay karkararag ko. Asapay ko mataging bagay. Si Kangay, anya mo ti dawat mo no kararag mo. Ha? Ibagak to ninton masungbatan dagiti kararag ko. Sige, panawan kan dito ay. Katagyaman akmanan. Oh, adto iti panyom. Femia. Femia gayam tinagan ko. Jesse matinagan ko. Talaga mo't nga isubling pa'y lang Agdardaras ka kadi. Awisan ka kumaamapan mangan. Basta libre ma. Day talaga yan. Sure. Manoabulan mo din nga gararamakin ka. Napudno ak naken ka Abay, di na ka di ba isong batan? Jessie, di nakpayamam mo. Ang mga numaamam to tipod ak kinatao kat di kanton agpakita apulos. Ay etan ka, Femia. Uraan niya ka na sino ka pa'y. Awatek. Kasta ti ginapudno, ti panagahet ko ken ka. Sika ti babae nga nararapap kung itatag iti altar. May saak a GRO iti may sa bar. Agduduma lalaki ti katable ko iti rinabi. Ada anak ko. Katjak amo no asino ti amana. Ita, ibagaman kanyak. Siyak kadipay ti babae akayat mo nga idatag iti altar. No, ibagak nga wen, Femia. Kalukwan day ta, Jessie. Awan nagbaliw iti marikrik na ken ka. Ikalaysa ka. Siyak ti tumakder nga ama ti anak mo. Basta panawam lang ti trabaho. Ha? Pudno ti bagbagak, Femia. Jessie, panunutem ko mapay ana imbagdag iti ibagbagam. Awan ang tirumba nga panunutag pa Ay eten ka, Femia. Sika ti babae kayat ko makadin na aging gatong palbiag. Pasensya ka ba lang, ha? Basit lang ti balay. Lote nga minti inununak aginatan, malipod nagtrabaho ak. Sakto ininot a pinatakdiran ti balay. Anya ka ti Jessie. Okay lang, mat. Nalawakit din daytoy Adda pa'y arubayan na. Kat no makahayayam tupay ni Junjun ni Jeruar. Jessie, agyaman ak unay ha. Itian niya. Ngamin, inayat nak itinapudno.
Saan lang asyak? No di kat karaman ti anak ko. Malagip mo pa'y kadi ti damag mo idi. No anya ti ikarakararag ko. Mabalin ko ka din ama-amuan? Dua ti kid daw. Wano kararag ko idi. Umo na. Sapay ko mata mapakawanak iti kasya klase ti trabaho. Panagriknak ngamin kat narugita ko na ya klase ti babae. May kadwa. Sapay ko mata makasara kak iti lalaki ang mga yat kan mga klon kanyak. Kat sikaday ta, Jessie. Iso apagyamana ko na iti Diyos. Ngamin, sinong batan na dagiti kararag ko. Dahito ti pamanaknek. Anayat unay ti Diyos kadag iti pinakaswana. Wen, Jessie. Pudno unay dayta. Ay ayaten ka unay-unay, Femia. Kat no manlugod ka, agkalisatan adagos. Ay ayatan ka mat unay-unay, Jessie. Kat unitak man ang tiagyaman kan ka. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kami kani Jessie. Makunak ang naragsak ti binukal mi a pamilya. Kat ita adamat tendwa nga anak mi. Di na inparik na asabalikin kwa na ti anak ko. Patas ti panangipatag na kadagiti talo nga anak mi. Nakasingsingpat nga asawa ken ama ni Jessie. Banag apagyamyamanak una iti Diyos. Gaputa iso ti inted na anagbalin nga asawa ken ama dagiti anak ko. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Femia. Ken ka pagayam, Femia. Pudno unay anaayat ti Diyos. Sinungbatan na dagiti kararag mo. Pudno unay nga awan basol tayo adi nakabailan apakawanan. No pudno kan si papakumbaba tayo adumawat iti pamakawan kenkwana, ipaay na ti tunggal dawat tayo kenkwana. Iso adi tayo nga rod maawanan iti namnama. Kanayon tayo latta ako mararag ken agtalek kenkwana. Alakastan pagayam, Femia. Ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Ti surat ngayon ta ibasa kanikan biyagita, ket nagapu kani pagayam tayo nga arian, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Aida Garcia, Ma'am Marian Garcia, kani Ma'am Emmy Mariomes. Kastamatan kani Este Romeo, Marjorie Bubila, Domingo Analin, Love, Mentoring 101, Jesseline De Leon, Patrick Collado, Lita Senal, OPM Lumang Tugtugin, Reje Fernand, Nicola Aguinaldo, kastamatan ka ni Ma'am Lisa Duldulaw, ni Ma'am Jasmine Rivera,
kani Ma'am Marieta Cortez. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg kakabsat. Hintay man sublyan ti surat ni pagayam tayo nga arian. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat kong ibinglay tinagbalin apadas ko. Ket no adapan nakabalin na, kidawak nga ilingad na ko malatan itinagan nga arian. Nasapaak anak ki asawa. Gaputawan pay bukod mi abalay, nakipagnaed kami pay laang nga rod iti balay, dagiti dadakkel ti asawak. Manipod idi, panagriknak ket addaak iti babaan ti katugangak a babae. Diak makadesisyon iti bukbukod ko, diak makagaraw iti husto, ngamin kaslaban bantayan na akanayon dagiti garaw ko. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Arian, sika ka di tinaglaba ka dagito eh. Di ba't imbagakan ka? Nga aging gaasaan pa'y anaikat tibula, kat gawgawan pa'y agawgawan, iti kasta nabanglunto inton mamagaan. Sana kastoy? Naangot. Dahito iti pasuot mo iti asawam, dusumrak iti opisina. Basit lang aling-at umangutan. Anyan tulagan nga iti baga dagiti katrabahuan na. Kastamutan dagiti anak mo. Ha? Saan mat nga iso tinaangot, nanang? Inikak pa iti daw ni dagita. Anya saan anaangot? Dadaol ka diti agong mo, ha? Arian? Nanang, alalal, ikatem dagita abado iti hagar, ta idublik nga ilaba. Ay nanang, kasapulan dagiti agamak dagito eh. Anya nga iti usarandahin ton bigat. Ay kat dumawat ka iti pasensya kadakwada ngamin di mo ammo ti aglaba. Nanang, bakbaketan kan ngam di mo pay laammo ti husto pa naglaba. Day talangarudan ti aramidam ta saan mat asikat ti agbirbirok ngam di mo pay maaramid iti husto mat dagita trabahom dito'y balay. Ay sus apo aya. Alala, yag mo na kita abado. Tama laba akon. Iti kasta mamagaan mat ladagos. Rabiin, bakit? Pwede ka pa maturo? Namambanog akon, Edwin. Apay, ado ka di tinaramid mo, itinagmalam? Namambanog akon kaninanang mo. Namambanog akon na makisama iti inam, Edwin. Apay, nag-require kayo kadimanan kininana? Lumasin tayong aminan, Edwin. Anya, ita ka di pay, tawanan day di tata. Amumat ngagmay may sakla nga anak. Asinon tulangan ti kadwa ni nanang, no pumanaw to'y diti balay. Manipod ide aging gaita. Awanan tinasayat nga inaramid ko iti imatang na. Panagluto, panaglinis, panaglaba. Agraman panagbadbadok, dilawan na. Isuka ka na yun ti husto. Amin nga aramidat kat kamalikan ko na. Makauman at talaga Edwin. Ay na bakit? Aging nga ka di ita. Kat saan ka pailaan na iruwam gininana? Manun ataw nagkabkabalay kayo. Di na kami maawatan, Edwin. Sa balit itrato na kanya ka manugang na. Imposible mata di mo madlaw dayta. Napanog ka lang, bakit? Di na siya maturog ta. Masapak pa sumrikin ton bigat. No di mo kayat ti agbirok. Siya kun amis mo ti agbirok iti pagyanan tayo. Good morning, Lola. Good morning to Apo. Ala, umay kanta mga armusarkan. Nagluto ak iti paborito mga omelette. Wow! Ayos na ayos ka talaga, Lola. Good morning, Lola. Anya nga iti pamigatan tayo? Good morning to Apo ko. Nagluto ak met iti tinapaparakan ka. Adoy. The best ka talaga, Lola. Amom dagiti paborito mi ni Ivan. Kat siyempre,
Jak mabalin ang malipatan dagit ha, Irish apog. Nalalala, mangan kayon. Thank you, Lola. Si Kangay Lola, agigiddan tayon amangan. Abagwa, intun madamdamak to na mga napok. Agidan kami to ka ni mami yo. Okay, da kayo ti makaam mo, Lola. Umuna kami nga rudan amangan. Tani, sumrak kami pa'y ngamin iti pagadalan. Ivan! Ivan! Mami? Ayan ti motor ti amam, ha? Impabulod mo ka di manan kadagiti barkadam? Kwa mami, isuplidan tumot lang da dyan ton madamdama. Isubli? Isubli nga? Anay ko, mami. Ibagakan ka, saan mo nga ipagpabulod iti uray asino? Anay ko. Arian, kita umat amang mangan ti anak mo. Apay nga ung-ung-tam iti sango ti panganan. Anay ko. Di kay makibiyang dito'y nanang. Tapay kumadyak makibiyang. Katsirsir mo nam ti apo ko kiti sangwanan ti makan. Mami, Lola. Apay nupalpasampay ti anak mo amangan sa tuong tan. Iso at dumakdak ka lang sukir dagiti apo ko yung takun konsintian yun, nanang. Ustunan, Mami. Lola, ustunan. Mami, husto ni Lola. Intun madamdamayon ton nga ungtan ni Ivan. Ay, makapaawan ganas ti kastoy. May sakamat. Sige, may saan na. Anay ko, ang pingay sipat ka dabaga. Anay ko. Si Kantumat, makapadadaal ka iti aldaw. Maalalala, husto daytan. Mangan kayo kitin. Siya kunti makaammo iti inayo. Bakit? Di ka kanumat na migat. Kaya nangaldaw ko na ni Nana. At tayo. Nagdedite ka na. Sa anak amangan. Ano yan? Diyak mangan, aging gaadi tay pumanaw iti daytoy abalay. Anya? Jakon kayat iti daytoy abalay. Namin ano ka din nga imbagakan ka dayta, ha? Jakon kayat ti agbalin apas pasurot iti nam. Uray ka dagiti anak mo. Saan da ko na dengdenggan kapukan ko, ana? Siyak aka na yun ti agbidbidot. Siyak aka na yun ti napagkurkurangan na. Dagiti lang pagbidbidot at ti makitkita na. Isuti ka na yun nga gusto. Makauman na talaga. Makauman, Edwin. Ano yan? Saan na puno dahita? Jakon kayat iti daytoy abalay. Kita pa yung agbugaw ka nga eh. Napambanog ako na makisamsama, makikadkadwa, kan makikabkabalay iti inam. Ano yan? Ita, agpili ka. Siyak, wano ti inam. Anya? Oh, Lola, anya ter aramidan nyo iti ruangan ti silid da daddy. Ay, kwapok. Itulod ko kumatoy gatas para ka ni mamim. Siya kung ti uminom iti dayta, Lola. Saan matla ang akayat ni mami ti gatas? Ha? Mudto dayta, Lola. Nagimas, Lola. Lola, si kamat lang ti mangugas iti daytoy. Adapay ngamin aramidag ita. Adudag iti assignment ko, Lola. Ay, wala po. Awan parikot iti dayta. Sige, palpasin mo dagiti assignment mo, apok. Sige, Lola. Sino nga tatipilian ni Edwin kada kami adwa? Papanawon na ka din dito'y balay? Uno, amangan mat no isuda ti pumanaw. Nanang? Nanang? Edwin, anak? Kasla nakadadayo tinakaiturungan ti mga tangyo. Saan mo't barok? Kat, kinan ka di matlang ni Arian ti inted mo ama ka ni Dirabi?
Wen nanan. Nasayat ba't nga rod no kasta? Ay, wen. Ah. Ah. Atoy na. Kwarta? Apay na ito yung kwarta, anak ko. Sus, mga naman no, pamasahik na ito yan na pumanaw. Nanang, pang-grocery yun dayta. Ay, pang-grocery ko nam, anak ko. Wen. O sige, tamapana kon. Maladaw ako niti trabaho ko. Ay, wala anak ko. Agad-andad ka, Ay, wun gayam. Alam da ito'y, lining tasa ba? Imbagla merienda no mabisin ka. Ah? Sige. Agyan mo na, Nana. Ni. Nana, apay. Kwa, biniglak namin titimak dar iso kasla maulawak. Ah? Sige, mapankakit din. Ang mga numaladaw ka iti trabaho. Ang, okay kayo ka dilang? Wan, anak ko. Nang! Na-stroke tinayo, sir. Dok? Obserbaran tayo balang, di ka sasad na. Ikararag tayo. Asapay ko man sa saan na maparalyze. Diyos ko. Ada ka diti inuman na maintenance na. Ada ka din inuman ni Nanang, Arian. Ay, kwa, diyaka mo. Kasla awan ba't, doktor? Apay, di mo amo. Kat si kamati ka na yun nakadwa ni Nanang ijabalay. Ay, kwa, Yamat ka. awan ba't ngamin na talaga ti amo kiti day tayo, Edwin? Tabagbagim lang nga minta mo apampanunutan. Managing bubukod ka, Arian. Edwin. Sige, Mr. Mrs. Panawan kayo pa dito. Nagduwa kayo laing ang mapatbati di balay. Rumpang na laing nga ko ma. Nga amom na anya dagiti mapaspasama kay jay. Kung saan ka kumapuro reklamo. Amom kumano anya dagiti sa gubanit ni Nanang. Imbes nga min nga awatan dagiti pagbibitutam. Saan mat? Tatagidaksam dagiti panursuro ni Nanang ken ka. Awan mo't makita ka dagis nga aramitan ni Nanang ken ka. Nasaya at mat ni Nanang ken ka. Diyak mo. Apay akagura mo launay tinak. Arian. Nanang, sapay ko matapapakawan. Gusto ni Edwin. Nagpalinag ka man naging bubukod. Manipod ini. Kanayon na nga umasasta siya ti biktima. Pagasla siya ti may kuskuspil. Ti bagiklang ti pampanunutag. Ti bagiklang ti makitkitak. Ngam no maamirisik na iti panawan na panagkadkadwatan. Awan mat ti madingay bagbagam kanyak. Wen, kanayon nakadilawan. Gaputa kayat mo ang masursurok no kasano nga aramidan iti husto dagiti pambanag. Nagbalinag ka bulsek iti daytapang gabiwa. Gamin, inmula kon iti panunot ko nga kontrabida ka iti biyang ko. Sorry, Nanang. Pagawanan na ko man. Itakla nga namiris na ito yamanag. Agreeng kayo, Nanang. Iti kasta. Makabawi akmat ka na kayo. Pagawanan na ko man, Nanang. Sapay ko man. Kasaan pa yan naladaw ti amin? Pagawanan na, Nanang.
Hoy, Ivan! Ivan! Agriin ka! Uy, bumangon ka ditan kunakat. Abi ka di mana. Turog ka turog dito yung ward ni Lola. Kita mo? Makutkutunan dagiti makmakan. Apay nga di mo inyornos. Ha? Anya ka matan. Sige urayam nga agriing ni Lola taong tan na ka. Napuyat ang araw di dirabi eh. Wen! Napuyat ka. Kaka-ML. Istorbo ka mana. Wanan. Ornuso kan dugito eh. Ha? Ni Lola, nakariingan. Lola? Arian. Ariyan ka no. Ni Mami. Ni Mami tayo awagan na. Ayabam ni Mami Ivan. Kartangam. Nanang, ado'y tiyagas yun. Sige, iig mo. Ado'y nanang. Agyaman Arian. Awan na niya man nanang. Ay, agkapat kayo kanyak. Tabangunan kayo. Itikas na. Mapreskwan telikod yun. Arian. Nanang. Agyamanak. Iti panagaywan mo kanyak. Anak ko. Nanang. Awan dagita. Kadagiti inararamid yo. Para kanyak. Para kadagiti apo ko yo. Nanang. Pakawanan da iti amin anak ko hangak. Ikarik. Aywanan kayo na imbag. Iti kasta. Makabawi akmat kada kayo. Kaya't kumatlang tagyaman kada kayo. Ngamin. Da kayo tinagbalin nga inak. Manipod nagnaad kami dito eh. Na kayo tinangigang kahit kanyak. Arian. Pagawanan da. Rajak man laang na-appreciate iti ita. Itakla nga maamiris amin dagitang aram ita niyo. Para kanyak. Kan para iti pamilya. Agyaman ako unay, nanang. Panagriknak kat naladawan ti amin, idi na amiris ko, dagiti inararamid ti katugangak. Saan lang para kanyak, no di kat iti pamilyak. Iti asawa, kat nagiti anak ko. Nagbalinak abulsak kadagiti kinasayaat ti katugangak. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tinagidakas ko ti panangisuro ni nanang kanyak. Ngam pagyamanak iti Diyos, gapu ta inikkanak pa iti gundaway, tapno makabawi ak kaninanang. Numaminsan nakasentro ngamin ti atensyon tayo iti bukod tayo abagi. Isu nga di tayo makita tinasayaat nga araramidan kada tayo ti pada tayo a tao. Amok nga adu dagiti mang babalaw kanyak, ngam awatek dagita, taamok a nagbiddutak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ta nakaibatiak iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Arian. Ken ka pagayam, Arian. Agsasabali, wenno na duma-duma ti wagas a panangipakita, ken panangiparik na tayo iti ayat, kadag iti ipatpateg tayo iti biag. Lukatan tayo nga rod ti puso kan panunot a mangawat kadagita abanbanag. Iti kasta awan ti mapasaktan ken awan to ti pagbabawyan iti maudi nga aldaw. Ditay nga rod tagidaksen ti panangdellaw wenno panangisuro da kada tayo. Ngamin para matlang dayta iti pagsayaatan tayo.
alakastan pagayam arian, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Agyaman kami, itiing kay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Maminsan pa'y pagyamanan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo akanayon iti nasayaat akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, nga kayat na ti agpailinged iti nagan nga dona, manipod probinsya ti Bagulin, La Union. Kastoy man ti surat ni Dona. Dear Miss F, no bilang mapili yon to nga idrama to'y pakasaritaak, kidawak nga ilinged naklaangan itinagan nga Dona. Agkidawak matan iti pasensya, gapu iti kinakiro to'y surat ko. Sapay kumata maanusam nga isimpa, ket pakaragsakak unay, numanggagakmet ti pannakaidrama to'y padas ko. Padas, ajak tupulos, malipatan. Gapu iti lalaki nga inayat ko iti kastaunay. Ket patsyak nga makaibati daytoy iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Nasingpet, nagaget, narespeto, nataer ken napudno kanyak ni Jerome. Makunak anagasatak ngamin adda aminan kenkwana ti berberuken ti maysa a babae. Naannayas met tinagbalin a relasyon mi iti lasod ti 3 a tawen kabayatan ti panagadal mi. Agingga nga inala dagiti dadakkel na ijay Amerika. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Oh, apa yan, honey? Nakaununod mo tanday tasin na ay mo? Inton bigaten ti flight mo. Saan ka di, Jerome? Wen, hinton bingatan. Iso nga ipapasta ti agin niliw ita. Jerome, Hindi ka kumakayat apanawan hanggang kasapulan ngamin. Taparamit lang da ito iti masakbayan ta. Kan tibuklan tanto a pamilya. kasladyak kabailan ti mayadayo kan ka. Malaksid iti dayta. Madanaganak.
Ngamin, ang mga numalipatan nakton, inton addakan iti Amerika. Saan to ang mapasamak dahi ta, Dona Hani? Ikarik, sika lang ti babae nga yatag. Sika, kat siksikan to lang. Awan sa bali. Oray saan ka ngaminan amapan iti Amerika, honey. Ah? Please. Sana mabalin ah. Amumot ang nabayagan a plano da mamakin papati panangalada kanya kajay. Sana bali. Adamot video call. Di kag danag. Takanayon to tiya awag ko kan ka, honey. Sapay ko mga rod tatong palam dagita akarim, Jerome. Wen. Apay, awan pa nagtalak mo dito'y gwapo a boyfriend mo? Ay, umay ka man kit di. Hello, honey. Break time ni. Iso nga imawag ka kadagos. Kumusta kan? Okay, aklang matani. Sika, kumusta ka mat dita Amerika? Gasto ya. May iliw unayan iti nakapimpintas a girlfriend na. Mangbola ka man ako na kon Jerome. Sana bola da siya, honey. Talaga akailiw kan. Promise. Abay, sika, di mo ka di kailiw mo. Ito'y nakatatar a boyfriend mo. Ah? Feeling guwapo iso ti mo. Happy anniversary, Donna, honey. Flowers for you. Ha? Oh, makitam. Agdua bulan pa ilang nga awanak dita. Ngam nakalipat kan. Saan mo't nga iti kasta, honey? Kinapod no na, nalagip ko itayan. Iso nga inuray ko ti awang mo. Palusot dat home ka man. Ah? Happy anniversary, honey. I love you, Donna, honey. I love you too, Jerome. Sige nga roda, honey. Agsubli ako niti trabaho. Umawag ako tumanan. Bye. Nay, apayan doon na. Mulmulagatan mo ilangan da kita makan nakadasar iti lamisaan. Kuwatatang, awan ganas ko amangan. Madi nga mintirik na. Kaslada sa bali abirbiro kak amakan. Anya, ay. Ang mga nubanog mo daytan iti trabaho. Tinasaya at aginana ka pailaang. Oresan ka pala asumrek iti trabaho manakaw. Siguro tatang, madi at talaga. Diyak maawatan tirik na. Saan nga tabasikog ka, anak ko? Ah, Anya, masikog ko ng bakay. pinalpaliiw ka kadagiti napalpalabas ngal dawa nakaw. Ngamjakla nagtagtagaray. Pasaray agdulok ka. Maululaw kundi ka pa'y makapangpangan. Kasano pa itan nga masikog ka doon na? Kasano na ka pa itahan at akderan ni Jerome ka adamo iti Amerika? Tinasaya at kuyugan ka iti doktor inton bikatanak ko. Kasapulam ti agpa-check up. Iti kasta, maamuan tayo nupod no ti atap ko ang masikog ka. Ay, agsangsangit ka man anak ko. Aging gaita, di paila ka di Jerome ti pampanunutam. Pito ang bulan ng tinapalabas. Manipod day tinaudi ngay mawag kanya, tatang. Ay, Diakon makontak kapulos ni Jerome. Amin nga account na iti Facebook kan WhatsApp Messenger. Nag-deactivate. Agraman roaming number kan telephone number na. Diakon makontak. may salati kaya ta sa wunday ta anak ko. Nalipatan na ka ni Jerome. Sa nabalay. Anda kami mat ka ni Nanang Mau. Hindi na kay baybayan, itipas ngay mo. Baybayan mo ni Jerome. Sana mapagtalkan tayo dyan tao. Ngam tatang. Ay atagpay lang ni Jerome. Di panunutam, katidandanin panagpas ngay mo. Makapadakas ka ti sangit na sangit.
Ay wanam ti bagem. Iti kasta. Nasalun at to ti ipas ngay maw. Pating kerem ti pakinaki mo anak kao. Hello? Hello, Donna. Jerome? Siya nga rot. Pasensya ka na. No, italaga nakaawag ha. Apingita ka lang ang anak parik na, Jerome. Nasurok amay sa tawanan manipod day dinaudi ay aawag mo. Amom ka di ang nagdanda nagak itikas taon ay ken ka. Sorry ha. Diya akong matungpal na giting karektan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Jerome? Pasensya ka na talaga, Donna. Sorry. Adda na si Kuga kasabali ang babae. Ket masapol nga kalaysak. Jerome? Sapay lang kumata, mapakawan na, Donna. Sorry talaga. Jack ang gagara ti amin. Manangalilaw ka, Jerome. Naulpit ka. Pinangnamnaman na kadagiti ka rin. Nagsakit tinaramid mo. Aljon! Aljon, anak! Mami, Umay kan, tagsukat ka pa iti t-shirt mo. well, mami. Ay na, di mo't kinunak, asaan ka unay at tumanarayan ako. Kita mo, nabasbasakan itiling at. Mika, urayan na. Agay ayam tamad lang numalpasak ditoy. Husto na naku. Mabanog ka. Ang mga nukumaro manan ti angkit mo. Alaagawit na na. Tsak pa kayo tagawid, mami. Ditoy tapay. Please. Agay ayam kami pa kan ni Mika. Aljon anak, saan ko maanatang kanti unom? Intan bigat tamanan nga gay ayam, Aljon. Sigurado, paumay matan ni daddy amang sukon kanya. Mami, ni Mika. Tika barbaro ang kaklasik. Mika, ni mami. Hello, Mika. Hello, auntie. Ay na, nagpintas gayam ni mami, Aljon. Ah? Siyempre Oray si Kamat. Gwapo mo't ni dadim. Ha? Ano mami, nagsingpot ni daddy ni Mika. Inggatangan na kami iti ice cream iti kalman. Kasta ka di, anak. Mika, pakibagam to kin ni daddy, ma. Thank you. One, auntie pintas. Ni, dahil gaya mo ni daddy. Daddy! Daddy! Mika anak. Punak mo sa dinutayan mo. Ada ka matlaga. Jerome? Donna? Agyamanak iti panang itulod mo kada kami dito'y balay, Jerome. Awanan niya man na, Donna. Sige, mabalin mo ti pumanaw. Donna. Aging ka kadita kat di nagpailan na pakawan. Pumanaw kan, Jerome. Pangasim. Donna. Ibatam ti imak, Jerome. Sungbatam ti salodsod ko. Anya day. Asino ti ama ni Aljon? Ha? Siya ka di. Ibagam ko matipod na. Pangasim. Agawit kan. Ang mga nuur-urayan na kan ti pamilya. Di mo yaw awan ti saritaan. Sungbatan nak. One.
Sika ti amana. Nagsikugak idi pinanawan na. Aging ga nagpukaw ka akas laasok. Ita ta nakalipat akon. Basta agparang kalatan akas lawan anyaman. Adda ka di pa'y agbaliw ita. Tanaamwam asika ti ama ni Aljon. Ha, Jerome? Adda ka di. Kung tupay kahit. Damo pa'y lang makitak ni Aljon. Asidagan tirik na kankuana. Naibagam kadikan ko na ti may papan kanyak. Saan? Ken may sa? Awan. Dona, kaya't ko asulngitan dagiti nagkurang ak idikan ka. Babay ni ti anak ta. Pangasim, di mo kumamat ipaidam ni Aljon. Si sasaganak amang ted iti sustento para kada kayong lagi na. Sakbay nga desisyon ka. Panunutam kumapay nga umuna dagiti mabalin nga ibungan na. Anyan tulaangan ti kunaan ti asawam. Numaamuan na nga addagayam anak mo kanya. Di kagdanang, ilawlawag ko ni Mabel ti amin. Amok amawatan na. Oy, si ka, Jerome. Masansan matan ti ipapan mo iti balay da dona. Mangrugi ka manan, Mabel, ha? Kayat mo manan ti apa, ha? Mabalin ka di. Tumalnakan, nabanugak. Kalpasan ti ipapan mo iti balay da dona, ibagamkit din anabannog ka. Sino nga ita ti luklukwam? Guston ko nakmet, di nakpagpungtuton, Mabel. Hoy, Jerome, no di mo kayat nga apaan ka. Saya atem ti aramid mo. Saan mo nga aramidan arasunday jay nga ubing, tapno kanayon mula ang amakita ni Dona? Amom ka din noon niya ti parekot ka. Insecure ka launay. Napalabas ang dayjay. Aging nga ita, saan ka pailangan nagbalbaliw? Wen, tapod no amin nga ibagbagak saan ka di? Aging ga ita, dayjay pay lang a Dona ti ayatem. Mapanak lang ijay, gapo iti anak ko. Kasapulan na ti panangipatag ti maysa nga ama. Apay, narigat ang maawatan day ta, Mabel? Kat kasanumat tan ti anak ta, ha, Jerome? Wenen, maawata kon, ngamda kami ti pamilyam. Ununaan da kami kumapay sakbay ti sabali. Namin anukan ang nagkari ka ni Mika, ngam inton madanon day tangal daw, nakaad-adunton arason mo. Jerome, asawa nak, addan anak ta, pamilyado kan. Kasapulan mimot ti pamatag mo, ti presensyam. Manipod nagawid tayon dito eh. Kastakan akanayon. Awan oras mo kada kami. Anya pay lang ay ti di mo maawatan. Kinapudno na, diya kun amuter aramidag. Mariribu ka ng itikas to sitwasyon. Diyak amuno asino ti ununak. Ipatpatag kayo ka ni Mika. Ang ipatpatag kumot ni Aljon. Kan maysa, nabayagan anak ka din na kayo. Ni Aljon, itakam lang agkita. Sapay ko ma. Tadi mo ipaidam day ta kanya. Amok day ta, Jerome. Ti daw-dawatak laang matkin ka, kat tinaan anay apanawan mo kada kami kanimika. Anya ka di ti pagsaritaan ta, Mabel. Diya ko nagpalpalikaw pay, Dona. May papanday to'y ka ni Jerome. Ha? Agpakpaka si akken ka, Dona. Adaywam ko man ni Jerome. Diyak kayat ti agbalin a bastos. Ngam saanan anasaya at tilangan-langan mi. Manipod simbang ka, iti biyag mi. Awan intensyon ko amang dadaal iti relasyon nyo nga agasawa. Kasapulan laang mat ni Aljon ti pamatag ti maysa nga ama. No ti pagdandanagam, kat agawak kan ka ti asawa. Saanan ang mapasamak day ka. Ngamin, nabayag kun alinipat ni Jerome. Inakamat kas kanyak, Dona. Maawatan ka. Ang maawatan nak kumamat. Ad-ado nga minan ti oras ni Jerome kada kayo ka ni Aljon. Kasano kami matdan ka ni Mika? Maawatan ka, Mabel. Ngam di mo kadimat maawatan nga italaang amarik na ni Aljon ti pamatig ti amana. Idinto tada kayo kin ni Mika. Kat nabayag yun anak ka din na ni Jerome. Itilas od ti pito atawan. Itanalaang ama ka din na ti amana. Italaang, Mabel. Saan mo kumamat nga ipaidam day taken kwa na? Pang-asim. Dona. Kas itinakon-akon. Diyakon ay ayatan ni Jerome. Addan sa baling agtagi kwa iti puso. Awanin sa bali ang makagapo iti panagsinsin narak mi. No dilaang ni Aljon nga anak mi.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Aljon. Oh, ato'y tirigalo kan ka, anak. Thank you, Daddy. Happy birthday, Aljon. Adtoy mo tirigalo ken ka. Amok a paboritong dayta. Wow! Thank you, Auntie Mabel. Siyempre, adamot regalo kan ka, anak. Ate, oh. Thank you, Mommy. I love you. I love you to, anak. Happy birthday. Thank you, Mommy. Daddy. Thank you, Auntie Mabel. Awan anyaman na, Aljon. No, adda kumamat ita dito ni Mika. Dinaragrag sa kumapay ti kasangay ni Aljon. When kumaa, ngam nagbakasyon mat ngamin iji Amerika. Saan abali? Agsublinto matlaang iti umay abulan. Makapagbanding dan tumanan ka ni Aljon. Agyaman ak unay, Jerome. Agyaman ak iti oras nga ipapaay mo para kini Aljon. Amok ama kumikom ka. Ngam ik-ikam lata iti oras ti anak na. Awanan yaman na doon, ha? Maragsangan na. Ngamin, kas ama, maipapay ko dagiti kasapulan ni Aljon. Siyempre, gapumot lang iti tulong ni Mabel. Inbilang kumadkan kaspudpud no nga anak ko ni Aljon, Donna. Maragsakan ak ama kangag iti dayta, Mabel. Ket agyaman ak unay. Kamaudyanan na. Naurnos matlaangan ti pamilyayo. Kas tamatan ti pamilya. Sapay kumatag tultuloy yan ti kastoy abanding tayo. Ita Miss F. addan iti junior high school ni Aljon. Saan met ang nagkurang ni Jerome para kadagiti kasapulan ti anak mi iti panagadal na. Kanayon met ti ipapan na iti balay ti amana ket makitak ken mariknak ti kanaragsak ti anak ko iti denna ni Jerome. Kasta meten ti langan-langan da kada Mabel ken Mika. Naragsakak meten iti live-in partner ko ita. Malaksid ang nagaget, amonak nga isakit ken ipateg. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Donna. Ken ka pagayam, Donna. Nalabit asaan nga da kayo ka ni Jerome ti agkagasat. Tinapatag ita kat na ornosyon ti amin. Kat naragsak kayo itan kadagiti pamilya abinukalyo. Sapay kumata mataginayon ti kapya iti nagbaetan nyo kani Mabel. Alakastan pagayam Donna, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.